ถ้าเรานั่งสมาธินะคะเวลาที่เรานั่งปุ๊บอะเรายังไม่เข้าสมาธิเลยเราต้องเริ่มรู้สึกตัวก่อนว่าตัวนี้มันนั่งอยู่นะคะ So when we're doing sitting meditation, right? When we start, we can't just enter meditative state immediately. We have to be able to be aware that the body is sitting, right? We start with being aware the body is sitting. นั่งให้สบายนะคะ And we sit just in a relaxed and comfortable way and no need to rush. เดินจงกรมเหมือนกันนะคะจุดเริ่มต้นคือท่ายืน So standing and doing walking meditation is just the same. What do we start with? We start with the standing posture. ตอนนั่งสมาธิเราจะรู้สึกตัวในท่านั่งแต่ถ้าเดินจงกรมเราจะในท่ายืน When we're doing sitting meditation, we start with noticing or being aware that the body is sitting. So now that we're doing walking meditation, we start with knowing that the body is standing. ความรู้สึกตัวเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเราจะต้องไล่ความรู้สึกตั้งแต่ผมไปจนถึงเท้าไม่ใช่ความหมายนี้ And being aware of the body standing doesn't mean that we have to start at the top of the head at the hair and move our awareness down all the way to the feet. That's not what it is. ถ้าเรารู้สึกตัวแบบนั้นน่ะเราเรียกว่าการบังคับ If we're being aware in that way, that's controlling and forcing. ถ้าเรารู้สึกตัวก็แค่รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันยืนอยู่ So if we're being aware, all we have to do is notice, okay, this thing is standing. ถ้านึกไม่ออกว่ายืนแล้วรู้สึกตัวยังไงให้รู้สึกว่าตัวเนี้ยยืนเข้าคิวจ่ายตังค์อย่างเงี้ย And if we can't figure out how it is that we can be aware of the body standing, just feel like, okay, this body's standing in a line, standing in a lineup. โอเคพอเรารู้สึกตัวแล้วนะคะเราก็เดิน So once we are aware of the body, then we walk. ท่าที่เราเดินก็คือท่าที่เราเดินชีวิตประจำวัน And the way that we walk is the way that we walk normally during the day. ไม่ใช่เดินท่านี้ We don't walk like this. มลีอ่ะคือคนที่บังคับมาก่อนก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไง In the past, she was somebody that did lots of forcing in her practice, so she knows what it's like. นะคะซึ่งมันไม่สบาย And what is it like? It's just very uncomfortable. ได้อะไรรู้ไหมได้กูเก่ง You know what you get บัง out คั of บ it? ได้ You know what you get out of it? You get a big ego. I'm great. I can control the mind. นะคะวันนั้นท่าที่เราเดินเนี่ยในชีวิตประจำวันเราเดินท่าไหนเราเดินท่านั้นนะคะ So instead, what we do is however the way that we normally and naturally walk during the day, that's the way we walk. เราก็เดินนะคะเมื่อกี้หมุนที่เมื่อกี้เนี่ยเรามาข้างนี้ปุ๊บเนี่ยเรายังไม่หมุนทันทีนะคะเราแค่รู้สึกก่อนว่าตัวเนี้ยหยุดละตัวนี้ยืนอยู่ So once we reach at the end spot, before turning, we take a moment and we recognize and be aware the body is standing. แล้วเราค่อยหมุนมา And then we turn. หมุนแล้วยังไม่เดินนะคะ And notice she hasn't started walking yet. Become aware. รู้สึกตัวก่อนถ้าเราหยุดตรงท่านี้ปุ๊บแล้วเราไม่หยุดเลยนะสมมุติเราเดินมานะคะ Yeah, so เราเดินมา suppose you walk and then you stop and turn right away. อันนี้จิตกระเด็นเลยค่ะ The mind just jumps out ส of ติจะไม่ awareness. มีเลย There won't be mindfulness when you do that. คุณเดินไปชั่วโมงนึงเนี่ยจะไม่ได้ประกอบด้วยสติเลย You might walk for an hour doing that and there won't be mindfulness at all จิตกระเด็นไปเรียบร้อยละ because the mind has jumped out of awareness already. พอมาตรงนี้ปุ๊บเราหยุดก่อนหยุดแล้วรู้ So สึกตัวก่อน when you arrive at the end, be aware of the body standing and then turn. รู้สึกตัวเราก็เดิน And then standing and then walking. เดินมาถึงสุดละ And then at the end, รู้สึกตัว become aware of the body. Turn around, be aware of the body. จำนวน9นะคะที่ครูบาอาจารย์เคยแนะนำนะคะถ้าผู้หญิงเนี่ยประมาณ15 ก้าว The master recommended for women about 15 steps, 15 paces is appropriate. ถ้าผู้ชายประมาณBut if it's a man, about 20 paces. แต่ทั้งหมดเนี่ยเราไปปรับใช้ดูเองว่าเท่าไหร่ถึงเหมาะ But that's just an approximate. You have to see for yourself what's right for you. ที่เหมาะคือถ้าจำนวน9มันสั้นไปเวลาเราเดินเราจะปวดหัว How do we judge what is appropriate? If it's too short of a path, then we're going to get a headache and feel uncomfortable. ถ้ายาวเกินไปเราจะเจอว่ามันฟุ้งซ่าน And if it's too long, the mind will get too scattered and busy.
เพราะฉะนั้นก็จะพอดีเนาะ So we have to find what's เพราะฉะนั้น just ทุก about คน right. ต้องลองไปดูตัวเองว่าอันไหนเหมาะ So we all have to see for ourselves how many paces is suitable. คราวนี้เวลาถ้าเราฝึกนะคะการเดินจงกรมในรูปแบบ When we practice meditation in the walking method for our formal practice, สิ่งที่พวกเราสังเกตได้ว่าถูกนะคะคือในชีวิตประจำวันเนี่ยพอเราขยับตัวเนี่ยเรารู้สึกตัวได้ทันทีเลย the way to know if we've been practicing correctly is that in the regular day when we start to move or start to walking, do we become aware of it instantly? เรานั่งทำงานอยู่นะคะทันทีที่เราขยับปากกาเนี่ยเราจะรู้สึกตัวทันทีเลย If we're sitting and working and then we move the pen, we'll have awareness of the movement immediately. เพราะอันนี้เป็นสมาธิเคลื่อนไหว Because this is a type of samadhi where we're practicing movement. ในชีวิตประจำวันเราเคลื่อนไหวทั้งวัน And during the day, we're moving all day long. เราไม่ได้นั่งเฉย We're not just sitting there still. ๆในทางกลับกันนะคะถ้าเราฝึกนั่งสมาธิ And the opposite is true when we're doing sitting meditation. เวลาที่เรานั่งเราก็ไม่ได้นั่งเฉย When ๆเราก็ we're จะเห็นร่างกายหายใจเข้าร่างกายหายใจออก or similarly, when we're doing sitting meditation, we're not just sitting completely still. We'll see the body's breathing in and out. เพราะนั้นเราจะรู้เลยว่าเวลาที่เราทำสมาธิในรูปแบบก็คือการมาดูร่างกายและจิตใจที่เปลี่ยนแปลงไป So when we're training during formal practice, we're noticing the movement of the body and seeing the changes. ในร่างกายที่เราดูก็แล้วแต่ถ้าท่าเดินเราก็เห็นร่างกายเคลื่อนไหวถ้าท่านั่งเราก็เห็นร่างกายเคลื่อนไหวแต่มันเป็นท่านี้บางคนที่ทำพองยุบก็เห็นร่างกายแต่ในส่วนของท้องนะคะ So if we're doing our walking practice, then we notice the body is moving, right? When we're doing our sitting practice, we can notice from the breathing that again the body is moving at the chest or at the breathing. And then some people they observe the expanding or the rising and falling of the abdomen, right? In that case, they're noticing movement of the body as well. แต่จุดของสมาธิที่เราจะฝึกความตั้งมั่นนะคะก็คือเราสังเกตที่จิตใจเห็นใจที่มันเปลี่ยนไปเห็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น But to practice seeing the stable observer or the steady observer, we're practicing to see the movement of the mind, seeing the mind that strays off. ตัวหลักที่เราจะดูคือจิตใจที่เปลี่ยนแปลงไหลไปเคลื่อนไป So the main thing that we're actually doing in this practice is observing the mind that moves and the mind that strays off. นะคะเพราะนั้นเราไม่ได้ฝึกความสงบเนาะเราฝึกความตั้งมั่นของจิต So we're not practicing to be calm or to be peaceful. We're practicing to have the stable observer.